Tafod yn fyr I Bradley. Holmes. I mewn at y canol! A mae Cei Connah wedi sgorio gyda'i ymosodiad cyntaf yn y gêm. 6 munud wedi chwarae, a mae Harry Franklin wedi sgorio yn erbyn I gyn glwb. Cei Connah 1, Aberystwyth dim. Holmes yn anelio'r tafliad at Horan, y flic ymlaen, ac oedd angen y cliriad oddi ar y llinell. Cei Connah mor berig o sefyllfaoedd gosod. Horan I fyny a'r flic ganddo. Oddi ar y nod. Croesiad at y canol. Mae Nash y gwbl rydd, y cyffyrddiad ar draws. Horan, dwi'n meddwl, I goes allan, i'w gwiro hi nôl tuag at y gol. Mae Aberystwyth dan warcha a chyfle da I Cei Connah. Holmes allan I Bradley. Bradley, heibio I Thorne. Croesiad at y posyn cynta, oedd Hayes yno, oedd angen arbediad gan Webb. Cyffyrddiad bach craf gan Mike Hayes, a golwr Aberystwyth yn gofod bod yn effro. Ond arbediad ydych chi'n gobeithio fod yr golwr yn ei wneud ar y postyn cynta. Cyfle gorau'r ail hanner hyd yma I Mike Hayes yr eilydd. I mewn yr 20 munud ola, mae'r bêl yn adlamu o'r gic hir. A Hayes bron y manteisio. Arbediad da gan Webb y gred I hun yn fawr. A Mike Hayes yn agos at dyblu'r fantes. 2 funud o'r 90 yn weddill. Tafod hir at y canol, Bradford I fyny amdani. Mae'n cael ei chlirio gan Aberystwyth. Disney yna. Mendes I gyffyrddiad cyntaf yn groesio I mewn i'r cwrt. Oedd na Geicor Swatyn dredwch. Hayes yn syrthio. Cei Connah yn apelio. Ond y dyfarnwr yn ysgwyd I ben. Holmes. Y postyn pella. Mae Wild y paniad I lawr. Mae oddi ar y llinell a groesodd I. Mae'n gol I Cei Connah. Mae'n ddwy gyda munud yn weddill. A Mike Wild yr hen ben sy'n rhwydo eto I 8fed gol gyngor y tymor hwn. Holmes yn pwyllo. Bale yn cyrraedd Wild. Y cyffyrddiad rownd y gornel I Hayes. Mike Hayes yn ôl ar draws. Wild sy'n yno! Nawr te, honna di croesi'r llinell. Ydy mae'n dair. Mike Wild yn rhwydo eto yn ddwfn yr amser sy'n ychwanegol. Cei Connah tair Aberystwyth dim. 2 gol yn yr eiliadau olau Mike Wild. Mae'r triphwynt yn saff nawr.